Aladami ni debatana sumurung sien saluhut naroha. Imana mangaramoti ati-ati dohop pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Shalom mamanginang, selamat pagi, selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu Palmarum. Kita sudah masuk minggu terakhir di minggu-minggu Passion. Sebentar lagi kita akan memasuki minggu Parningotan Ari Hamamate ni Tuhan Yesus Kristus. Mari senantiasa merenungkan dan mengucap syukur atas kasih setia Allah dalam kehidupan kita melalui anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Tetap semangat amanginang, salam sehat, salam sukacita, tatangi homa, hatan itu hatta mamakuling hita di bagasan minggu sadarion. Pesalmen 110 alu, ayat 10 sia sahatu 20 sia. Ukapamu madiau akabahal ni hati goran. Asa hubongoti akai laho mamuji Jahoba. Odo bahal ni Jahoba, bongotan yak kapartigor doi sogot. Madok mauliate mau diho ala naung dia lusi hoau jalan menjadi haduoku. Batu naung binolokon yak kapat dibagas, ima jadi batu parsuhi. Sia Jahoba doi masa, halongangat doi anggo di matata. Aryodo najinadihon ni Jahoba marolopolop jalan merlas ni roha mahita disi. Ia li Jahoba say manupak maho, ia li Jahoba say homa mabahe majadi. Pinasupasu mana ro marhite-hite guar ni Jahoba. Hupasu-pasu hami mahamu akan nasian bagas ni Jahoba. Jahoba do debata jala ibana madongani hita. Tabaton hamu ma akka pilihan pestai sah rodia katadu langgadan. Hodo debataku, jadi hodo pujioku. Ale debataku, say hodo patibuloko. Madok mauliate mahamu di Jahoba. Ay pardinggan bangsa do ibana. Ay rodi saliling-liling na do asini rohanay. Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu Saudara-saudara, hari Minggu Palmarum kita diajak untuk mengucap syukur. Madok mauliate. Pemazmur yang sudah kita dengarkan, kita baca jelas-jelas memperlihatkan alasan kita untuk mengucap syukur. Nah, secara khusus di minggu-minggu Passion ini, di minggu terakhir, di minggu Passion ini, minggu Palmarum, Bapak Ibu Saudara-saudara. Apa yang harus kita syukuri? Ahado ubahenna tadok mauliate, jala ahado da sorta ubahenna madok mauliate hita tu debata akamangena. Takas tajaha kamanginang, takas tabigi, didok perpesal meddo, puasai komadok mauliate, na perjulu ala dia lusi ibana. Na paduahon, ala didongani ibana. Na patuluhon, ala rodi saliling nililing na do, asini rohani di mata. Jalan na paupaton, oma, surung-surung ni haporsyota ubahenna madok mauliate hita tu di bata. Hamo kadongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Ala dia lusi hoau nina parpesalben. Waha hita kamangenang. Nunga tadok mauliate tahe tu di bata. Nunga tapasah hamolatio nirohata tu di bata. Ahado sialana ubahenna madok mulai tahita tu debata kamangena. Allah nadia lusi debata do hita tutu. Nah, ini perenungan bagi kita. Asa unang lupa hita madok mauliate, pasahaton hamulaton nirohata tu debata. Allah dia lusi tangyang ta, Allah dia lusi pangiduata, Allah dilehon na tahirin. Napaduahon tadok mauliate tapasahat hamulatun nirohata tu debata ala didongani do hita gadup ari gadup tiki di sude gulmit ni parngulota di baheni say ingot totong madok mauliate ala say didongani debata ho di ngulum Tuhan menemanimu sepanjang hidupmu, sepanjang ya engkau melakukan pekerjaan 24 jam baik tidur maupun beraktivitas.
Nabaduluhon madok moliate, ingot madok moliate. Ala ni dinggan basa dohot asini rohani di bata. Nata jalo di parunguluota. Rodi saliling nililing na do asini rohani di bata. Nah ini yang pantas kita syukuri. Bagi kita orang-orang yang berdosa. Para siroha jala perdinggan basa do di bata. Nah napapaton song nahudo kami nakining akamanginang. Surung-surung ta. Naikon totok kita madok mau lihat itu di bata ima. Batu nang binolokon niya kapat di bagas. Ima gabi batu parsuhi. Nah, ini gambaran yang merujuk kepada pribadi Yesus Kristus Tuhan kita. Satu kinari nanaing si taingot tahamulatehot di tonga-tonga di hurian nang dingoluta. Batu nang binolokon. Yesus ditolak, Yesus diusir, Yesus dibenci di tengah-tengah kaumnya. Alai justru ibana do nagabi batu parsuhi napadomu hita pondasi napadomu hita tu di mana. Di dalam diri Yesus Kristus ini digenapi Bapak Ibu Saudara-saudara. Maka sebagai orang yang mengaku percaya kepada Yesus Kristus, alasan sesungguhnya kenapa kita harus mengucap syukur, kenapa kita harus madok mauliate tu di bata. Allah nong disesa de bata dosata marhiti anakna nagabe batu parsuhi. Yesus menjadi korban pendamaian bagi kita dengan Allah. Batu nong binolokoni. Ia le Jehovah say manupak maho. Say homa mabay menjadi. Asa boy do hita madok moliate molo dia luside bata hita boy. Alay narumik ko situ tu naik koning otot tak kamanginang buasa ikot tadok mauliate ala naung disesa di bata dosata di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Ido si hamulate honota naubalka. Sotung lupa hita di si akamanginang. Sialan ido ubahin na di hati dakko parpesalmen. Airo di saliling nililing na do asini rohana. Saudara akamanginang tajak komahatan itu hatta. Jala taingok mau di perjalanan ningoluta. Unang lupa hita maka molatehon dengan bangsa ni dewata. Marhiti pakokopon ni anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhan. Pinasupasu mahamut naro marhite-hite guarni dewata. Tadi homa buku de nomor 367 ayat 10. Batang si pardame mahamu gabi sundenggan jala diramo di marohanang pikiran muna ia soha sorahan sahak rodi haroro ni Tuhan Yesus Kristus si paluai. Amin.